Un o'r gwendidau amlwg o'n i'n gweld efo'r holl system gynllunio oedd mae Llywodraeth Cymru yng Nghaerdydd yn gosod y tariol oedd o'n gwneud y penderfyniadau pwysig mewn gwirionedd a bod y cynghorau dim ond yn gorfod cydymffurfio nhw. A dwi'n teimlo di hyn mae'n hollol amlwg na tydi hyn ddim yn gweithio. Dwi'n meddwl bod o'n gweithio'n dda yn unrhyw ran o Gymru, yn sicr ddim yng Ngwynedd a Môn yn prif gadarnleoedd y Gymraeg. A dwi'n gweld bod angen rhyw fath o gydnabyddiaeth i'r amrywiaeth o fewn Cymru, ond yn arbennig i siroedd fel Gwynedd a Môn. O'n i'n trafod mi fydd yna canllawiau cynllunio newydd yn dod allan yn weddol fuan y tan ugian. Swn i'n pwyso'n arw bod nhw'n rhoi sylw arbennig i ardaloedd sydd o arwyddocâd ieithyddol arbennig. Strwg di, os da ni'n cael just canllawiau sydd i ddod yn addas ar gyfer Cymru gyfan, mi fydd o'n mynd ar ôl rhyw fath o lowest common denominator fyddwn ni'n gael mewn canllawiau fydd yn addas ar gyfer trefi a dinasoedd y de ddwyrain. A na fydd y Gymraeg ddim yn cael y sylw dyladwy.